Yo guys, apa kabar? Ketemu lagi dengan saya Benir Niko. Kita sekarang mau ngambil diploma atau sertifikat truk pengangkat barang guys. Untuk kerja di sini harus punya itu ya. Kalau kerja di gudang, di bagian logistik kita harus punya sertifikat itu guys. So, pengen tahu gimana prosesnya? Ikuti terus guys.
Kita pas men.